In the city of Khazar al-Dimashq, where the streets shimmered with copper lanterns and storytellers recited ballads long into the night, there lived an old herbalist named Saida. कसरत दमिश्क के शहर में, जहाँ सड़कें तांबे की लालटीनों से जगमगाती थीं और कसा गो रात गए तक दास्तानें सुनाते थे, एक बूढ़ी जड़ी बूटियों की माहिर साइदा रहा करती थी. Her shop, tucked between two ivory towers, was filled with tinctures, scrolls, and the lingering scent of star anise. इसकी दुकान, जो दो हाथी दांत के मीनारों के दरमियान छुपी हुई थी, अर्कियात, तुमारों और सोनफ जैसी खुशबू से भरी हुई थी. Yet her most prized possession was a withered map etched in gold ink, a map that led to the Garden of Forgotten Names. मगर इसकी सबसे कीमती शय एक मरझाया हुआ नक्शा था जो सुनहरी रोशनाई से लिखा गया था. एक नक्शा जो भूले हुए नामों के बाग की तरफ ले जाता था. Saida had never spoken of the map to anyone until the day a young scribe named Amal entered her shop, desperate to cure his sister who had fallen into a mysterious sleep. Saida ने कभी किसी से इस नक्शे का जिक्र नहीं किया था, जब तक कि एक दिन एक नौजवान कातब, अमल, इसकी दुकान में न आया, जो अपनी बहन को पुरस्कार नींद से जगाने के लिए बेकरार था. Her soul, doctors said, had become untethered. डॉक्टरों ने कहा था कि उसकी रूह बेलगाम हो चुकी है. Saida listened in silence, then vanished into the back of her shop. Saida ने खामोशी से सुना और फिर दुकान के पिछले हिस्से में चली गई. When she returned, she held the map. जब वो वापस आई, उसके हाथ में नक्शा था. This garden, she whispered, grows in a place between memory and time. It appears only to those who have lost something irreplaceable. ये बाग, उसने सरगोशी की, याददाश्त और वक्त के दरमियान एक जगह अगता है. ये सिर्फ उन्हें नजर आता है जिन्होंने कोई नाकाबिले बदल चीज खो दी हो. Amal, whose name meant hope, agreed without hesitation. Amal, जिसके नाम का मतलब उम्मीद था, ने बगैर झिझक के हामी भर ली. He memorized the map under candlelight, packed his satchel with ink, bread, and a charm of lapis lazuli. इसने शमा की रोशनी में नक्शा याद किया, अपने थीले में सयाही, रूटी और लाजूर्द का तावीज़ रखा. Before dawn, he set out on his journey across the crimson dunes. सुबह से पहले वो सरख रात के टेलों की तरफ रवाना हो गया. The first challenge came at the Valley of Echoes, where a wind spirit named Zuhair guarded the pass. पहला इम्तिहान गूंजती वादी में आया, जहां ज़हीर नामी हुआ का जिन गुज़रगाह की हिफाजत करता था. The spirit demanded a truth from Amal that he had never spoken aloud. इस जिन ने अमल से एक सच मांगा जो इसने कभी बुलंद आवाज से नहीं कहा था. I once wished my sister would disappear, Amal confessed. Just once. Just for silence. मैंने एक बार चाहा था कि मेरी बहन गायब हो जाए. अमल ने एतराफ़ किया. बस एक बार, सिर्फ खामोशी के लिए. Zuhair nodded. The wind stilled. The pass opened. ज़हीर ने सर हिलाया. हवा थम गई. रास्ता खुल गया. In the forest of hanging mirrors, Amal was forced to confront visions of himself, versions filled with bitterness, regret, and vanity. लड़कते आइनों के जंगल में अमल को अपने ही इक्सों का सामना करना पड़ा. तलखी, पछतावे और गुरूर से भरे इक्स. One mirror showed him accepting gold to lie in a manuscript. एक आईने में वो सोने के बदले झूठ बोलते हुए दिखाया गया था. Another showed him breaking his sister's doll in a fit of rage. दूसरे में वो गुस्से में अपनी बहन की गड़िया तोड़ता हुआ नजर आया. But he did not flinch. He touched each mirror and whispered, "You are part of me, but you do not rule me." मगर वो नहीं घबराया. इसने हर आईने को छवा और सरगोशी की, तुम मेरे हंसे हो, मगर तुम मुझे काबू में नहीं रखते. The final path led through the river of stillness. आखिरी रास्ता खामोशी की नदी से गुजरता था. Amal had to cross in silence. अमल को खामोशी से पार करना था. Any sound would awaken the gen of murmurs, who stole voices. कोई भी आवाज सरगोशियों के जिन को जगा सकती थी, जो आवाजें चिरा लेता था. He stepped gently, each footfall echoing like thunder in his mind. वो आस्ता चला, हर कदम इसके ज़हन में गज की तरह गूंज रहा था. But at the center of the river he wept, not from fear, but from love.
मगर नदी के बीच में वो रो पड़ा, खौफ से नहीं, मोहब्बत से। The water shimmered, parting before him. पानी चमका और इसके सामने से हट गया। Beyond the river lay the garden. नदी के पार बाग था। It did not appear as he expected. वो वैसा नहीं था जैसा अमल ने सोचा था। There were no rose bushes or marble fountains. वहाँ ना गुलाब के पौधे थे, ना संगमरमर के फवारे। Instead, it was a vast field of floating names, inscribed in glowing script, each name drifting like a firefly. बल्कि ये एक वसीय मैदान था जहाँ नाम तीर रहे थे। रोशन तहरीर में लिखे हुए हर नाम जगनों की तरह चमक रहा था। In the center sat a child, faceless, holding a single seed. दरमियान में एक बेचेहरा बच्चा बैठा था जो एक बीज पकड़े हुए था। Who are you? Amal asked. तुम कौन हो? अमल ने पूछा। I am the keeper of what has been forgotten, the child replied. What name do you seek? मैं भूली हुई चीजों का निगहबान हूँ, बच्चे ने जवाब दिया। तुम कौन सा नाम तलाश कर रहे हो? My sister's, Amal said. Her soul has wandered. I want to bring her back. अपनी बहन का, अमल ने कहा। इसकी रूह भटक गई है, मैं इसे वापस लाना चाहता हूँ। The child nodded and handed him the seed. Plant this in her hand before dawn. If your love is true, her name will remember her. बच्चे ने सर हिलाया और इसे बीज थमा दिया। ये इसके हाथ में तलुए फजर से पहले बो देना। अगर तुम्हारी मोहब्बत सच्ची है, तो इसका नाम इसे याद कर लेगा। Amal returned, faster than he had come. अमल वापस आया, इस रफ्तार से भी तेज जिससे वो गया था। He planted the seed in his sister's hand as she lay unmoving beneath the olive tree in their courtyard. इसने बीज अपनी बहन के हाथ में बो दिया जब वो सहन में ज़ैतून के दरख्त के नीचे बेहिस हरकत पड़ी थी। As the first ray of sunlight touched her fingers, the seed bloomed into a flower of shimmering light, and his sister opened her eyes. जैसे ही सूरज की पहली किरण इसकी उंगलियों को छुई, बीज चमकती रोशनी के फूल में बदल गया और इसकी बहन ने आंखें खोल दें। She smiled. Amal, I dreamed you called my name. वो मुस्कराई। अमल, मैंने ख्वाब में सुना कि तुमने मेरा नाम पुकारा। From that day on, Amal never lied in ink again. इस दिन के बाद अमल ने कभी कलम से झूठ नहीं लिखा। He became a chronicler of forgotten truths and lost souls, and every spring he would find a single glowing flower blooming beneath the olive tree, a reminder that even the forgotten can be remembered if the heart is willing. वो भूली हुई सच्चाइयों और खोई हुई रूहों का मुअर्रिख बन गया और हर बहार में वो ज़ैतून के दरख्त के नीचे एक चमकता हुआ फूल खिला हुआ पाता। ये याद दहानी कि अगर दिल चाहे तो भूले हुए को भी याद रखा जा सकता है। अगर आप वाकई सीखना चाहते हैं तो अब कहानी दोबारा सुनें, इस बार सिर्फ अंग्रेजी में। देखें आप कितना समझते हैं। मगर इससे पहले वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। In the city of Khazar al-Dimashq, where the streets shimmered with copper lanterns and storytellers recited ballads long into the night, there lived an old herbalist named Saida. Her shop, tucked between two ivory towers, was filled with tinctures, scrolls, and the lingering scent of star anise. Yet her most prized possession was a withered map etched in gold ink, a map that led to the Garden of Forgotten Names. Saida had never spoken of the map to anyone until the day a young scribe named Amal entered her shop, desperate to cure his sister who had fallen into a mysterious sleep. Her soul, doctors said, had become untethered. Saida listened in silence, then vanished into the back of her shop. When she returned, she held the map. "This garden," she whispered, "grows in a place between memory and time. It appears only to those who have lost something irreplaceable." Amal, whose name meant hope, agreed without hesitation. He memorized the map under candlelight, packed his satchel with ink, bread, and a charm of lapis lazuli. Before dawn, he set out on his journey across the Crimson Dunes. The first challenge came at the Valley of Echoes, where a wind spirit named Zuhair guarded the pass. The spirit demanded a truth from Amal that he had never spoken aloud. "I once wished my sister would disappear," Amal confessed, "just once, just for silence." Zuhair nodded. The wind stilled. The pass opened. In the forest of hanging mirrors, Amal was forced to confront visions of himself, versions filled with bitterness, regret, and vanity. One mirror showed him accepting gold to lie in a manuscript,
Another showed him breaking his sister's doll in a fit of rage, but he did not flinch. He touched each mirror and whispered, "You are part of me, but you do not rule me." The final path led through the river of stillness. Amal had to cross in silence. Any sound would awaken the Jan of murmurs, who stole voices. He stepped gently, each footfall echoing like thunder in his mind. But at the center of the river, he wept, not from fear, but from love. The water shimmered, parting before him. Beyond the river lay the garden. It did not appear as he expected. There were no rose bushes or marble fountains. Instead, it was a vast field of floating names, inscribed in glowing script, each name drifting like a firefly. In the center sat a child, faceless, holding a single seed. "Who are you?" Amal asked. "I am the keeper of what has been forgotten," the child replied. "What name do you seek?" "My sister's," Amal said. "Her soul has wandered. I want to bring her back." The child nodded and handed him the seed. "Plant this in her hand before dawn. If your love is true, her name will remember her." Amal returned, faster than he had come. He planted the seed in his sister's hand as she lay unmoving beneath the olive tree in their courtyard. As the first ray of sunlight touched her fingers, the seed bloomed into a flower of shimmering light, and his sister opened her eyes. She smiled. "Amal, I dreamed you called my name." From that day on, Amal never lied in ink again. He became a chronicler of forgotten truths and lost souls, and every spring he would find a single glowing flower blooming beneath the olive tree. A reminder that even the forgotten can be remembered if the heart is willing. आज की कहानी से आपने कौन सा इंग्लिश लफ्ज़ सीखा? कमेंट्स में ज़रूर बताएं। हमारी साथ रहने का बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।